Alo, alo, alo. Tak, hemen zaten tayarlanlar. Ete koskışı, Zvezdan, Kuanç, Murat degen geledi. Hemen zaten tayarlap koyumuz gerek. Klip süremiz, klip. Klip baskışı bolu gerek. Özgüşü bolu gerek. Sınırsız mı? Alo. İstemeyim ben de mi? Tak, hemen zaten tayarlayımız. Ho, şay. Rahmet, sağ ol. Şay şu da hemen zalar. O. Pişirme gibi olur. Assalamu aleyküm. Rejissör kaçsız? O. Sen be? Hemizat tayın mı? Kameraların tayın mı? Hemizat tayın. Sahna tayın. Svetler tayın. Kız kere mi? Kız. Kız. Tayın. Jolda gedir. Oldu, oldu. Aha. Bana bak. Жақсы көрем өзіңді, сүйем деген сөзіңді, жабырғама қарағым, жаным деген сені. Жақсы көрем өзіңді, сүйем деген сөзіңді, жабырғама қарағым, жаным деген сені. Гүлім, гүлім, гүлімсің. Өзгелерден бөлексің, тек сен мәңгі керексің, жүректегі жүрексің. Гүлім, гүлім, гүлімсің, өзгелерден бөлексің, тек сен мәңгі керексің, жүректегі жүрексің. Сүйдірші жүзіңнен, сезейінші сезіммен, мүлдіріген мүлтеткен, жастанбасын көзіңнен. Бір сүйдірші жүзіңнен, сезейінші сезіммен, мүлдіріген мүлтеткен, жастанбасыншы көзіңнен. Өзгелерден